Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Artu pu alam ajan mate a-film. Labangso alam ajan mate a-film along hini alun mate audio song klang-etlo YouTube channel along. La hini angbong kolobangso a-singer atumsi kelunlo mate alun amen kosonsonlo. To tangte pini ke laso a-clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start iklonang. Non Malom, labangso alun kelun atum mate a-singer atum amen ke lahai henlo. Nongdam kachethang nei mate asi kijume nei alunsepo pen alunsepi atum amen ke lahai henlo. Jiten Terang lapen Mirmili Rongpipi. Labangso alun ketok abangphu ke lahenlo Jiten Terang, alanglisi labangso alun ke ketok iklo mate alanglisi kebonda iklo. O Jirpi Marli, labangso alun kelun atum mate a-singer atum amen ke lahai henlo. Ilitum kachinghon nei mate asi kijume nei alunsepi atum amen ke lahai henlo. Rubina Kropi, Jyoti Terangpi, Mosumi Beypi. Alanglitumsi labangso alun ke kelun iklo. Labangso alun ketok abangphu ke lahenlo Khoyasing Hanse. Alanglisi labangso alun ke ketok iklo mate alanglisi kebonda abangphulo. Nanglitum lahai alun mo full lang-ikji pulote official RT Production Present YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel alongsi mo nanglitum full alam ajan mate a-film sitame mo theklong ikpo. Lasi nanglitum labangso channel along humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-iktha. Nanglitum hensek channel lo pusi aphan subscribe pi-lang ta subscribe iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang tenegri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.